Apni khan pura ke moi la channel Sumi Naga te welcome kuri ase. Aro apni khan kunba moi la channel te nutun ase koile toh, morom para moi la channel toh subscribe kuri dibi. Nagaland Chief Secretary J Alem para aji inform kuri dishe, poila laga lockdown restriction khan toh same he thakibo kuishe, aro etu laga opor te tai para aro bi nutun restriction toh add kuri dishe koina janaishe. Tai para kuishe, manu khan aro gari khan laga movement khan toh everyday 4 PM para 5 AM morning tak bon thakibo kuishe. Aro etu toh district pura te etu rules toh cholabole ase koina janai dishe. Tate tai para aro bi district task force khan ke kuishe, nijor laga district te restriction khan toh aro bi add paribo koina janai dishe. Tamil Nadu te ekta senior doctor para kuishe, TASMAC modu dukan khulai dia piche road accident khan bishi hua ase koina janai thakishe. Tate etu senior doctor para kuishe, etia hospital te cases khan ahe khan toh 90% toh road accident hoi kena ahi ase kuishe. Toh tate tai para sure kurishe, 60% road accident toh etu modu dukan khulai dia piche te ase koina janai thakishe. Toh tate Tamil Nadu laga former Union Health Minister para government ke kuishe, state te modu dukan khan toh bon kuri dibi koina request kuri thakishe. Health Minister para aro bi kuishe, state te modu khulaishe na nai, pasta youth toh drunk hoi kena ekjun jun ke mari kena morai dishe koina khobor toh janai thakishe. Core Committee on Naga Political Issue, CCNPI laga first meeting 19 June 2021 Chumukedima Dimapur te held kuribole thake toh postpone kuri dishe koina janaishe. CCNPI member, secretary and minister Neiba Kronu para kowa toh etu meeting postpone hua toh COVID-19 laga total lockdown extend hua karne ase kuishe. Aro meeting laga next date toh etia tak bi decide hua nai koina janai thakishe. Tate tai para aro bi kuishe, NPF para NPI laga core committee te MLA Doctor Chumben Murry toh MLA Mutangiyuba Sangtam loi kena replace kuri dishe kuishe. Thailand te government khan para senior citizen khan pura ke vaccine maribole dibo nimite tai khan para vaccine mara khan ke guru aro murgi khan free dibo koina janai dishe. Officials khan para kuishe, tai khan para senior citizens khan nimite vaccination drive toh held kurishe kuishe. Hoilebi manu komti he ahi kena vaccine toh marishe koina janai thakishe. Toh etu nimite tai khan para senior citizens khan ke vaccine toh maribole dibo nimite tai khan para guru aro murgi khan toh vaccine mara khan ke free para di ase koina janai thakishe. Toh officials khan para kuishe, tai khan para vaccine mara khan ke free para murgi khan toh provide kuri dia piche te he senior citizen khan toh vaccine maribole ahi shuru hoishe koina janai thakishe. Meghalaya te government khan para recently kuishe, shop owners aro business establishment khan ke tai khan laga staff khan ke vaccine toh mari dibi kuishe, nahoile toh shops khan toh khulabole nadibo koina janai thakishe. Tate tai khan para aro bi order di dishe, before June 24 te para vaccine toh mari kena thakibi koina janai dishe. Toh government khan para etu order dia piche te Meghalaya te shop owners khan toh tai khan laga dukan khan te vaccine mari dia laga sign khan toh rakhi thakishe kuishe. Etu ekla nohoi kena shop owners khan para manu khan ke bi vaccine toh maribole encourage kuri thakishe koina khobor toh janaishe. Uttar Pradesh Aligarh te ekta ama aro tai laga pasta bacha tai khan 5 days nishina eku nakhai kena bohi thakishe koina khobor toh janaishe. Report te kowa ase, etu maiki laga mota toh 2019 te COVID bimar para muri jaishe. Toh tai laga mota muri jai piche tai aro tai laga bacha ekjun para he family ke sai thake kuishe. Hoilebi COVID-19 lockdown nimite tai jun bi job loss hoi kena family ke sawole napare na ase koina janai thakishe. Tate family ke sawole napare la opor te ama toh bimar hoi kena Wednesday te hospital te admit kurishe kuishe. Toh tate doctors khan para kuishe, etu ama aro tai laga bacha khan toh hardly khota kobole pare ase kuishe, aro hardly uthibole pare ase koina janai thakishe. Toh etu ama hospital te bohi time te tai para doctors khan ke kuishe, tai khan laga neighbors khan para 8 weeks nishina tai khan laga family members khan ke ki ki khawole la saman khan toh provide kuri thakishe kuishe. Hoilebi etu 8 weeks piche te tai khan laga neighbors khan toh eku bi khawole provide kuri dia nai kuishe, aro etu piche te he tai khan laga family khan toh 5 days nishina eku nakhai kena bohi thakishe kuishe. Toh tate officials khan para etu family khan ke ration khan provide kuri dishe kuishe, aro tai khan ke 5000 rupees bi dishe koina khobor toh janaishe.